א גוט מארגן, דינסטאג פרשת תרומה, צוריק אין home base. אונז זעמיר יעצט דא צוריק אין מאנסי ניו יארק אין דעם בנין הישיבה מיט די בחורים וואס האבן מיך זייער געבענקט, כאטשיג מ'האט יעדן טאג מיטגעהאלטן די שיעור דורך די טעכנאלאגישע advanced כלים, אבער עס איז נישט אינו דומה טעכנאלאגיע לריאליטאליע. די reality דא, צו זען די בחורים זיצן דא מיט אזא שמחה, די גרויסע שמחה וואס מען היינט זיך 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 צונויפגעטראפן דא, און די די שטארקייט ווי איך האב מיך געבענקט, ווייל די ביז היינט האב איך יעדן טאג געטון וואס די טויגליכע טוען יעדן טאג, איך האב געזען וואסערע שווערע ארבעט זיי טוען, איך האב געשלעפט די סקיילער, געמאכט זיכער ס'איז געטשארדזשט, אויפגעסעט, געטרייט ס'זאל זיין centered, טרעפן א פלאץ ס'זאל אנקומען און ארויפלייגן, ארויפלאודן, אין מאראקא זוכן high speed WiFi, דאס איז אויך געווען א עקסטערע עבודה פאר זיך, איך בין געשטאנען איין טאג פאר די בוך, איך זע אויף loading up גייט נעמען פיר שעה און 47 מינוט, און דא ווארט א גאנצע עולם פאר מיך אז איך זאל זיי נעמען טראגן ווי וואס, איך זאג זיי I'm sorry איך בין off the hook, עטס מוזט גיין, ניין מען קען נישט מען וועט ווארטן, איך זאל ווארטן פיר מינוט, קיצור מען האט אנגערופן די האטעל, א טייער האטעל, seven star האטעל, מען האט אראפגערופן די IT guy פון דארטן, ער איז אראפגעקומען צו פארן, כ'האב געהאט נחום קארלינסקי מיט מיך, און נחום זאגט, ניין, מען גייט דא רידערן, מען גייט גארנישט, די גאנצע וועלט האט זיך אפגעשטעלט יעצט, מען גייט פארשאפן. די IT פרובירט ארויפלייגן, אריינקריכן, ווייסט ווען מען דארף אליינס לייגן אייגענע אותיות וואס קיינער ווייסט נישט, און ביז לאנג איך געזאגט איך וועל געבן מיין אייגענע וואס קיינער האט נישט, כ'האב נישט געוואוסט ס'איז דא אזא זאך, אסאך מאל דא זאכן, איך האב דיך געגעבן די קליינע אותיות וואס קיינער האט נישט, אריינגעקראכן, און lo and behold, פון פיר שעה און 47 מינוט איז געווארן 43 minutes צו לאדן אפ, פון די 43 מינוט האט זיך עס אראפגענידערט ביז 28 מינוט, און ס'איז געווען א זריזות, און פון דארט און ווייטער בין איך געהאלפן געווארן אז כ'האב געקענט מאכן ווייטער די שיעורים. חוץ פון דעם וואס די שיעורים דארטן איז געווען גאנץ שווער וויבאלד ס'איז געווען א ריזיגע עולם א גאנצן צייט, so ווי איך בין געגאנגען האב איך געהאט מענטשן גיין אין front און די זייט ארום, און איך האב נישט געוואלט ס'זאל זיין קיין distractions וכו' וכו', האב איך געדארפט טרעפן corners, פלעצער, און ברוך השם אז ס'האט זיך אויסגעארבעט זייער פיין, און ס'איז טויזענטער טויזענטער מענטשן זענען צוגעקומען צו די שיעור צוליב דעם, קודם כל בין איך געוואר געווארן סיי מורא'דיגע זאכן, דארט זענען צוגעקומען צו מיר מענטשן וואס כ'האב אפילו נישט געוואוסט אז אידיש איז א שפראך וואס זיי פארשטייען קלאר, דאס הייסט זיי רעדן נישט אידיש לכתחילה, ס'טייטש אויף זייער day to day רעדן זיי ענגליש, אבער זיי קענען אידיש, זיי זאגן זיך איך הער צו דיין שיעור, איך watch דיין שיעור, און ס'איז מורא'דיג, און אנדערע האבן מיך געזאגט דו מוזט עס אנהייבן אויף ענגליש, so אפשר היינט וועט מען פארלערנען אויף ענגליש. וציפית אותו זהב and you will יא, אויף אידיש, לאמיר בלייבן אויף אידיש. you should cover it with די גאלד, okay? טהור, pure, טהור, pure, נישט שלעכט. טהור, pure. על כל פנים, so, so האב איך געזאגט okay, עוד חזון למועד, כ'דארף נאך גיין אביסל אין ענגליש, אביסל אין, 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 איך בין געווען אין Throop Avenue, ביי דאן בלאו, ווער געדענקט דאן בלאו, דער וואס געדענקט דאן בלאו זאל מיך לייגן דא א thumbs up, און ער איז געווען א שטרענגע teacher, אבער שטרענג איז ער געווען, אבער לערנען ענגליש האב איך נאך אלץ נישט געהעריג געקענט, נאר אלע ענגליש וואס איך האב מיך אויסגעלערנט איז געווען שפעטער, ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון ישיבה און געגאנגען ארבעטן האט מען זיך געמוזט אויסלערנען ענגליש, און אזוי קען מען אונז אלע כמעט ענגליש. און מ'זעט טאקע אז אפילו וואס ענגליש איז נישט אונזער העכסטע שפראך, איז נאך אלץ דא מענטשן וואס קענען זייער גוט מאכן ביזנעס, קוק אן די גרעסטע ביליאנערן אין סאטמאר, עס רעדט מיט זיי אויף ענגליש, עסטו question ען אסאך מאל צו ער קען רעכענען אפילו, און און ווען ער צו ער קען יא רעכענען צו ער קען נישט רעכענען וועסטו זען אסאך zeros נאך די איינזער אין זיין באנק, ווייל דער אייבערשטער וויל, פרעגט מען נישט וויפיל ענגליש דו קענסט וויפיל נישט ענגליש דו קענסט, און מען וויל האבן און מען וויל אז מען האט באמונה בטחון, און מען לעבט מיטן אייבערשטן, אזוי ווי ר' לאנדא זאגט, מען לעבט מיט די אייבערשטער א גאנצע צייט, מען ווייסט אלעס איז די אייבערשטער, העלפט דער אייבערשטער. טאקע איז אויך געווען מיט די חתונה האב איך אים געזען דארטן. און על כל פנים ס'האט מיך זייער אסאך מענטשן געטראפן דארטן וואס האבן מיך געגעבן שטארקע חיזוק איך זאל ווייטער אנגיין, און ס'האט מיך זייער צוניץ געקומען דער חיזוק, ווייל ווי נישט ווי איך בין געפארן מיט די רעבעצן מיטן סיישעס, און און זי האט געמוזט אוועקגעבן פון איר צייט אויכעט אז איך זאל קענען רעקארדן דא, געווענליך אמאל ווען איך בין געגאנגען האב איך אנגעפילט דעם טאג פון צופרי ביז ביינאכט האב איך געוואוסט מיר גייען מיר טראגן, היינט איז געווען אפאר שעה געווידמעט נאר פאר דעם שיעור אליינס. so אויב איינער פון די נשים וואס watch ן דאס און קענען מיין רעבעצן זאלן זאגן א עקסטערע שכוח פאר איר, ווייל חוץ פון דעם וואס זי האט מיך דארטן איז זי א support איז זי א support איבעראל, יעדן טאג וואס איך געב אוועק פאר די שיעור איז זי א שטארקע א שטארקע חיזוק פאר דעם. וואס איז וואס שטייט דארטן? אז וואס? אה! א גוטן חודש, מ'האלט שוין ראש חודש אדר יעצט. Wow! ראש חודש אדר! אזא צייט וואלט מען געדארפט ווארפן snaps, און איך וואלט געדארפט אריינקומען זיך אראפזעצן אויפן בענקל און אראפפאלן, אויסגליטשן, אזוי פלעגט מען טון אין די יונגע יארן. אבער ברוך השם אז די ישיבה דא איז זייער mature, און זייער שמחה, משנכנס אדר מרבין בשמחה, איז תורה, אין תור, אין שמחה אלא בתורה. די בחורים זענען mature, געזעצענע בחורים, attention! שדכנים! און ברוך השם, כ'האב געוואלט נאך א זאך זאגן, אז וויבאלד ס'איז דינסטאג היינט, און ס'איז ראש חודש אדר, איז אויך א דינסטאג וואס אונז ווייסט מען שנכפל בו כי טוב, וואס אונזער גוטער friend אלי באש האט געזאגט דינסטאגס איז on me because Day Three is mine. Day Three איז זיין קאמפאני וואס ער טוט marketing. Day Three איז anybody וואס האט א קאמפאני אדער ס'האט any זאך אן event וואס ער וויל עס מאכן אויף א העכסטע level פון professionalism, זאל נאך די שיעור ארויפגיין אויף Day Three dot co און זען וואס גייט פאר דארטן, ער וועט realize ן אז ער קען ממש נעמען זיין קאמפאני צו א גאנצע נייע level, און און אפילו מען גייט נישט דאס טון זאל מען אים סתם זאגן א שכוח פארן זיין א תומך פאר די שיעור, און איינער וואס איז מחזק דעם שיעור יעדע וואך מדי שבוע בשבוע און מדי יום ביומו, ווייל יעדע וואך טאקע געט ער נאר איינמאל א וואך, אבער די חיזוק וואס ער שיקט אריין איז כסדר, ממילא אלי באש וואס איז אלף בית וואס איז גימטריא דריי, וואס היינט איז אויכעט דינסטאג וואס איז אויכעט היינט איז די דריטע חודש פון שבט טבת שבט אדר, פון טבת, יעצט, so על כל פנים, Day Three א שכוח די היינטיגע sponsor אלי באש פאר Day Three. דא האב איך געהאט אסאך מענטשן האבן מיך אריינגערופן מיט שיינע comments און הערליכע מעשות מיט זאכן וויאזוי זיי זענען ממש געהאלפן געווארן דורך דעם וואס זיי האבן געלערנט חק, וויאזוי זיי זענען געווארן מורא'דיג אסאך, איך קען פארציילן עקסטערע מעשות פון דעם אליינס, מ'קען מאכן א מעשה ביכל פון אלע stories וואס איך האב באקומען, אינטערעסאנטע זאכן, צו פון מענטשן וואס זענען געווען ממש אין א שווערע מצב און שובבים האט זיי אריינגעברענגט אין די העכסטע מצב, אז זיי זענען היינט מקושר, זיי זיצן און זיי לערנען תורה, אנדערע וואס זיי זאגן זיי האבן נישט געקענט, נישט זיי האבן נישט געהאט קיין שיעור, איך האב געוואלט האבן א שיעור, איך האב נישט פארשטאנען וואס מען לערנט מיט מיך, און יעצט איך connect מיט דעם, איך זעץ מיך אראפ און איך פארשטיי וואס דו זאגסט, איך הער וואס דו זאגסט און איך פארשטיי עס, און זאגט ער האט אנגעהויבן, האט ער נאר אנגעהויבן צו הערן, נאכדעם האט ער אנגעהויבן צו זען, נאכדעם האט ער געקויפט א חק, און ער לערנט אינעם חק, און ער זאגט עס האט אים געעפנט א נייע level, ער האט אנגעהויבן צו זען אז נישט נאר ער פארשטייט לערנען, נאר ער קען מאכן חידושים אויך, ער האט געטראפן חידושים, אנדערע האבן מיך געטראפן, אנדערע האבן מיך אריינגעקאלט שיינע רמזים, איינער האט געזאגט פון די די חידוש וואס דו זאגסט מרחוק ויאמרו מרחוק, זאגט ער מרחוק איז אותיות מ' ר' און חק, אז מ' ר' איז מר, ביטערקייט, אבער ווען מ'לערנט חק ווערט רם, ווערט מען דערהויבן, חק איז דאך אויך די גמטריא גיהנום, so אז גיהנום, חק ברענגט ארויס פון גיהנום, ברענגט ארויס פון מר צו רם, מרחוק, האט ער אויך געזאגט מרחוק איז אויך גמטריא מאראקא. אז מאראקא, עפעס האט ער געוואלט עפעס משלב זיין דא, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי אזוי, אבער אז מאראקא האט טאקע דערהויבן אזויפיל מענטשן זענען געווארן צוגעקומען צו די שיעור, ברוכים הבאים פאר די אלע נייע צוהערערס, אויב איר זענט א נייע צוהערער שרייבט אריין א comment און א thumbs ארויף, מיט די בויהן ארויף אזוי, און ווייזט מיר אז איר זענט פון די חדשים דא, ווייל איך וויל, איך זע אז ס'איז דא אזויפיל נייע viewers, מוז איך זיך באגריסן און זאגן אשרינו מה טוב חלקינו אז אונז זעמער פון די לערנערס וואס לערנען יעדן טאג די הייליגע שיעור פון חק לישראל, וואס די חידא האט עס האט עס האט עס ווי מען זאגט משלים געוועזן, און די ארי הקדוש האט עס נאך אנגעהויבן, און רבי יצחק ברוך האט עס געפרינטעט, אפאר צדיקים בעלי מקובלים דורך דורות האבן דאס געברענגט צו א פלאץ ווי ס'איז יעצט, און פאר יארן לאנג האט מיך איינער געזאגט I thought it was for the old people זאגט ער מיך, it was a זיידי thing האט מיך איינער געזאגט. און פלוצלינג זעט מען, זע די, קוק אריין די, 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 נישט קיין חילוק ווי אלט דו ביסט, אפילו יונגעלעך וואס הערן עס צו, און ס'איז זיי ממש ס'האט זיך געעפנט פאר זיי די מח, און אזוי ווי איך האב שוין פארציילט, אז ס'איז געווען איינער א יונגער רב וואס איז געווארן רב, כ'מיין דער טענקער רב, ווען ער איז געווארן רב, האט ער געזען יונגעלייט, פשוט'ע יונגעלייט, זיי קומען צו און זיי פרעגן אים שאלות אין זוהר, און ער זאגט, wow, וועלכע רב, וועלכע שטאט בין איך געווארן רב דא? תלמידי חכמים, די פשוט'ע אידן, די ארבעטארער זענען דאך תלמידי חכמים. און ער איז געגאנגען פרעגן די רב, זאגט ער, איך בין א גרויסער, איך, איך קען מיך אויס אין יורה דעה, אין אבן עזר, איך קען מיך אויס אין די ד' חלקי שולחן ערוך, איך קען מיך אויס אין גמרא, אבער די זוהר און די אלע זאכן, ווי קענען די אידן? האט אים דער רב געזאגט, איך מיין יעצט געווען די אהבת ישראל, אדער אפשר איז עס געווען דער, יא איך מיין אהבת ישראל, אז די בחורים די אינגעלייט זיצן יעדן טאג לערנען חק, ממילא זענען זיי באקאנט מיט די זוהר'ס פרעגן זיי די שאלות, זעץ זיך לערנען חק וועסטו אויך קענען ענטפערן די אלע זאכן. ער איז געווען א אינגערמאנטשיק נאך א בחור אפשר ווען ער איז געווארן רב. על כל פנים יעדער איינער קען האבן די every איד איז א big צדיק, יעדער איד קען זיין א תלמיד חכם, מען זעצט זיך מען לערנט חק, כאטשיג חק איז מער פון די גרינגערע לימודים, ס'טייטש די גמרות זענען אגדתא גמרות, די זוהר איז מער די אגדתות פון זוהר, און די די אלע זענען מער לייכטערע לימודים, אבער ווער זעמער אונז צו אפטיילן די חלק פון תורה אדער די חלק פון תורה, אז דאס איז יא הייליג און דאס איז נישט הייליג חס ושלום, כולו קדושים אלעס איז הייליג, און אז איינער connected צו די תורה איז ער lucky אז ער איז א חלק פון דעם, און אונז זעמיר א גרויסע חלק פון דעם. זעמיר יעצט געווען דארטן, אפילו איך האב פארציילט אין מאראקא בין איך געווען דארטן אין מאראקעש האב איך געדאווענט שחרית נעכטן צופרי דארטן, איז אויך האב איך געזען דארטן אין ארון הקודש אין די ארון פון די ספרים האב איך געזען חק לישראל. אתה אדוני אלוהי אברהם אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב שמשיב הרוח מוריד הגשם מרחם וחסד מחזיר רחמים ומשמח נופלים ורופא חולים ומציל אסורים וכן למות ודישין אברהם ישמרך ויקוד בידו מלך ונחמי בידו מחיים אז מהשואה אתה חיות מתים. זיי האבן חק לישראל געווארן נאך מער נתפרסם ביי די ספרדים ווי ביי די אשכנזים, ווייל ביי אין מאראקא בכלל, אין מאראקא און איטאליע איז געווען זייער שטארק פארשפרייט קבלה, so די גראדע, כ'מיין היינט איז די יארצייט פון איינער פון די בעלי מקובלים אין איטאליע, ווער ס'וויל זיך אריבער כאפן גלייך נאכן שיעור, מען כאפט א flight קיין Italy און צוריק, וויאזוי האט ער געהייסן? די די חמדת, ניין די, כ'וועל באלד אריינקומען אין מח. anyways דארטן אין מאראקא, אלע צדיקים זענען געווען גרויסע בעלי מקובלים, זענען געליגן אין תורה א גאנצן טאג, און די מקום איז געווייקט אין תורה און קבלה און ממש אין הייליגקייט, און מענטשן כאפן נישט, מען מיינט מאראקא, פארסט אויף מאראקא, מען מיינט מאראקא איז נאר אתרוגים, מאראקא איז טויזענטער יארן פון קדושה טהרה, ערליכע צדיקים, פרומע אידן, ס'איז דא דארטן איבער 650 קברי צדיקים דארטן. דו ווייסט וואס דאס מיינט? אין מאראקעש אליינס, דארט ווי אונז זעמיר געווען יעצט אויף די וואך, איז דא איבער 20,000 אידן ליגן דארט אין בית החיים, און פון דארטן אליינס איז דא הונדערט, איבער 100 קברי צדיקים וואס זענען אינעווייניג, סתם קברים שטייט, מלומד בניסים, עטרת ראשינו, צדיקים זענען, מען זעט נישט יעדן טאג, ממש עובדי השם, איך האב ארויסגעגעבן א קונטרס, דא האסטו, וואס דא ווערט באשריבן אלעס, שיינע זאכן וועגן מאראקא בכלל און מאראקעש בפרט, און דא באשרייב איך אביסל וועגן די צדיקים וואס ליגן דארטן, unbelievable ריזיגע צדיקים וואס זענען ליגן דארטן, איך האב געשריבן נאר א קליינע ליסטע ווייל איך האב נישט געקענט דרוקן א גאנצע מסכתא, אבער עוד חזון למועד וועל איך איין טאג שרייבן מער, און פארציילן אביסל מער וועגן דעם. על כל פנים דארטן אין שול, זענען מיר געווען דארטן, איז דא א שיינע, איז דא א מקווה דארטן, אין די חצר איז דא א מקווה דארטן, און ס'איז דא דארטן א פלאץ ווי מ'האט געגעסן די קידוש דארטן, כ'האב געכאפט א שטיקל ווידיאו, כ'האב געבעטן די טויגליכע זאלן עס אריינלייגן. דא איז די חצר פון בית מדרש, דא איז די קידוש געווען שבת, און דא איז א מקווה טהרה, א הייליגע מקווה. און ס'איז געווען אזוי שיין, אזוי ווייט אז רבי גד בוסקילה וואס איז דארט געווען, איז געווען ביי תפילה, ער האט א שול דא אין פלעטבוש, כ'האב געקלערט אפשר צו גיין אויף שבת זכור אהין דארטן, ווייל זיי האבן, די מאראקאנער האבן א עקסטערע מנהגים וואס זיי טוען שבת זכור, אינמיטן נשמת זאגן זיי פיוטים, הערליכע פיוטים וואס איז געשריבן, בכלל, די מאראקאנער האבן מורא'דיגע פיוטים, הערליכע פיוטים, אה, אינעם ספר, אינעם שול האב איך געטראפן א ספר וואס הייסט. כ'האב געכאפט א picture פון עס, די ספר הייסט עפעס וועגן חכמי מאראקא, און ס'איז מורא'דיג, ס'ווערט דארטן, יענץ איז געדרוקט געווארן דאכט זיך מיר איבער 100 יאר צוריק, און דארטן איז דא לויט די אלף בית האט איינער פון די צדיקים צוזאמגעשטעלט דארטן א גאנצע, איך האב נישט געזען דאס פאר איך האב געמאכט מיין ספר, ווען יא וואלט איך אריינגעלייגט אסאך פון דארטן, אבער מען זעט דארטן ס'הייסט מלכי רבנים, מה מלכי רבנים? תולדות רבנים מאראקא, רבי יוסף בן נעים, אלע רבנים מאראקא פון די ימות הגאונים עד שנת תרצ"א, און ס'האט געשריבן רבי יוסף בן נעים פון די שטאט פעס, און ס'איז געווארן איבערגעדרוקט אין תשנ"ח, אבער דארטן פארציילט מען זייער אסאך אינטערעסאנטע מעשות. Anyways, מ'האלט שוין ביי 14 מינוט און 25 סעקונדעס. כ'האב שוין לאנג נישט געמאכט אזעלכע לאנגע שיעורים ווייל דארט אין מאראקא האב איך מיך געיאגט יעדעס מאל עקסטערע. So לאמיר אריינקריכן גלייך דא און נאכאמאל זאגן א גוטן חודש פאר יעדן איינעם. ראש חודש, מ'גייט מאכן טאקע א שחרית מיט הלל ביי ר' בערי וועבער, אם ירצה השם. כ'האב נאכנישט געזאגט but ער האט מיך געפרעגט, כ'האב נאכנישט געענטפערט. So אם ירצה השם האפענטליך מיר קענען מאכן א הלל דארט מיט שחרית, און אויב מ'וועט האבן footage וועט מען אריינלייגן אויכעט דא אם ירצה השם. אויב מ'וועט נאך קענען, אויב נישט וועט מען עס אריינלייגן מארגן. שוין, זאגט די הייליגע תורה, תרומה כ"ה, פסוק י"א. די הייליגע באשעפער זאגט פאר משה רבינו און פאר עם ישראל וואס בויען א משכן ווי די אייבערשטער וועט רוען, ס'איז דא פונקטליכע instructions וויאזוי עס צו טון, וואס דו זאלסט טון, ווי אזוי ס'וועט אויסקוקן אלע זאכן, ווי אזוי מ'וועט האבן קרבנות מיט מנחות מיט מנורות מיט די אלע זאכן, און ער זאגט אונז, פארציילט אונז ווי אזוי די אלע כלים זאל ווערן געמאכט, זאגט ער וצפית אותו, דו זאלסט איר באדעקן, זהב טהור מיט ריין גאלד, אים זאלסטו באדעקן, וואס טייטש די, דו רעדסט פון דעם שלחן דא, יא? מיט ריין געלט די ארון, מבית און מבחוץ, פון אינעווייניג און פון דרויסן, תצפנו זאלסטו אים באדעקן. ועשית עליו און זאלסט מאכן אויף אים זר זהב, א גאלדענעם קרוין סביב ארום און ארום. רש"י איז מסביר פונקטליך וויאזוי ס'איז געשען דאס, אז ס'איז אויסגעקומען אז די רים איז געווען אויכעט גאלד, און ס'איז אויסגעקומען אז ווען מ'לייגט עס אריין אזוי, האט reset, אינעווייניג איז געווען פון האלץ, און ארום און ארום געווען gold coated פון ריין גאלד. וסך פיוסי דהב דחי, יא, זכאי תהא תפילה זכאי, זכאי איז, געדענק זיי א ז' און א ד' איז זיך מתחלף, so דהב איז זהב, so ווען אין אראמיש שטייט א ד' זאלסטו וויסן אז עכט איז א ז', דהב דחי, ס'איז זהב זכאי, ריינע גאלד, מגב און מברא, פון אינעווייניג און פון אינדרויסן, תכפנו, זאלסט מען עס באדעקן. וסבת עלוי', און אויף דעם זאלסטו מאכן דייר, אויך א זייער, דייר, דדהב, א קרוין פון גאלד, סחור סחור, ארום און ארום. פסוק י"ב, ויצקת לו ארבע טבעות זהב, זאלסט גיסן פאר אים פיר רינגלעך פון גאלד. ונתת, און זאלסט לייגן על ארבע פעמותיו, אויף די פיר פון די corners, פון די ווינקלעך, ושתי טבעות און לויט רש"י מיינט עס זאגן אז ס'איז געווען נאר פיר, נאר די פסוק איז מסביר וויאזוי ווי זאל מען לייגן די פיר, שתי טבעות על צלע אחת, צוויי רינגלעך זאל מען לייגן אויף איין זייט, שתי טבעות על צלע השנית און צוויי רינגלעך זאל מען זיין אויף די אנדערע זייט, אבער די די אבן עזרא טייטשט אז ס'איז געווען אכט רינגלעך, פיר קודם און נאכדעם איז געווען נאכדעם איז געווען צוויי, ס'איז געווען פיר פאר decoration און צוויי און צוויי פאר carrying purposes. וועגן דעם שטייט איש תעיד אבותיו, ווייל די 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 אבן עזרא האט געפרעגט וואס הייסט איש תעיד אבותיו, ווען דו זאגסט ווען אז דו ווילסט explain ען זאגסטו plain שתי טבעות. זאגט די תרגום, וסתיך ליה, און זאלסט גיסן אויף אים ארבע עזקן דדהב, זיבן פיר רינגעלעך פון גאלד, ותתן על ארבע זויתי, זאלסט לייגן אויף די פיר corners, ותרתין עזקן, צוויי פון דעם זאל מען לייגן על סטרא חד אויף איין זייט, ותרתין עזקן על סטרא תניינא אויף די צווייטע זייט. זאגט דער פסוק ווייטער ועשית, און דו זאלסט מאכן. קודם כל זעסטו א גאנצע צייט שטייט לשון יחיד, וציפית, ויצקת, ועשית, והבאת, זאגט די מפרשים אז ער רעדט צו משה רבינו אז די מענטשן זאלן עס טון אין דיין נאמען, איך הייס דיך און דו you take care of it. און מען זאגט אמאל פאר איינעם, איך האב אמאל געהערט ווען איך האב גענומען first aid, אלס בחור'ל האב איך געהאט, איז געווען אין די שאפראנער קעמפ איז געווען, די בחורים האבן געקענט נעמען life, וויאזוי הייסט עס נאר? Lifeguard, lifeguard lessons. So ווען די lifeguard האבן אונז אויסגעלערנט דעמאלטס, אז ווען איינער איז חס ושלום דערטראנקען און מען דארף allocate ן, מען דארף delegate ן מענטשן זאלן טון זאכן, זאל מען נישט זאגן איינער זאל ברענגען הצלה, איינער זאל ברענגען, ווייל קיינער ווייסט נישט ווער איינער איז. מען זאל גיידן מיט די פינגער און זאגן דו ברענג דאס. עס טייטש אזוי, יענער איז יעצט responsible. יענער קען שוין הייסן א צווייטן ברענגען, אבער יענער ווייסט אז די responsibility ליגט אויף אים. So דער אייבערשטער זאגט משה רבינו דו זאלסט נעמען. דו נעם care, ווייס איך ס'האט נעמען care גענומען, און אלע מענטשן וועלן טון, מ'וועט וויסן אז משה האט געהייסן, על ידי משה עבדיך ומפי עבדיך כאמר, ועשית, דו זאלסט מאכן בדי עצי שיטים, צוויי שטאנגען פון עצי שיטים פון טענען האלץ, וצפית אותם זהב, זאלסט עס אויך ארומרינגלען באדעקן מיט גאלד, וסבת אריכא דעי שיטין, זיי אויך פון שטאנגען פון האלצערנע פון עצי שיטים, ותכפה יתהון זאל זיי איבערדעקן דהבא מיט גאלד. והבאת, און דו זאלסט ברענגען את הבדים, די שטאנגען בטבעות אין די רינגעלעך על צלעות הארון, אויף די זייטן פון די ארון, לשאת את הארון בהם, מ'זאל קענען טראגן דעם ארון אין זיי. און דא איז נישט נאר מחלוקה וויאזוי ס'איז געווען, צו ס'איז געווען אויף א אופן אז מ'זאל עס אריינלייגן. און מען זאל עס, און ס'זאל בלייבן דארטן פאר אייביג, זאגט די, די נעקסטע פסוק זאגט אז מען טאר עס נישט אוועקרוקן פון דארטן, so ס'איז דא מפרשים וואס זאגן אז מען האט עס געמאכט אביסל דיקער אין די זייט אז מען זאל עס אפילו נישט קענען רוקן ארויס און אריין, especially ווען מען טראגט עס, ווייל מען טראגט עס און ס'איז loose, הייב עס אויף, balance עס, אבער טאמער ס'איז strong, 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 קענסטו ארויף walk ן, אראפ walk ן און ס'בלייבט באפעסטיגט. ותעל את אריחיה בעסקתה, זאלסט לייגן די בדים אין די רינגלעך, על סטרי ארונו פון די זייט פונעם ארון, למיטל ית ארונו בהון, כדי מען זאל קענען טראגן דעם ארון דורך זיי, דורך די שטאנגען. בטבעות הארון יהיו הבדים, די אין די רינגלעך פון די ארון זאל זיין דארטן די שטאנגען, לא יסירו ממנו, ס'זאל ווערן קיינמאל נישט אפגעטיילט פון, אראפגענומען פון דארטן, דאס בלייבט דארטן פאר אייביג. בעסקת ארונו יהון אריחיה, לא יעידן מיניה, זאלסט עס נישט אוועקרוקן פון דארט. זאגט דער נביא, גייט מען אריין מלכים דא, זעט מען שלמה המלך האט finally געברענגט peace צו די וועלט, און ער האט געמאכט אויף אזא אופן, מיט אזא חכמה האט ער געמאכט אז עס איז געווען אין שלום, און ער איז געווארן friends, ער איז געווארן friends, ער איז געווארן באפריינדעט מיט אלע מלכים ארום און ארום, ער האט נישט געהאט קיין איין שונא, שלמה המלך איז געווען סלאם, שלום, ער איז געווען שלום, בשלום מיט יעדן איינעם, ער איז געווען מלכא מלך שהשלום שלו, שלום איז געווען פאר אים. און במילא האט ער געקענט ערלעדיגן אלעס וואס ער האט געדארפט פון אנדערע לענדער, למשל, צו בויען די בית המקדש האט מען געדארפט האבן אסאך ביימער עצי לבנון, האט ער גערעדט צו די קעניג פון לבנון, העלא, כ'דארף האבן, צום באפעל, no problem, הער שלמה, אוודאי, ברענג מיר, מען געברענגט אריבער, מען געטראגן, מען האט אויסגעהאקט, מען געאקערט, ס'האט זיך געטון, און די גאנצע construction, דאס איז געווען א מורא'דיגע חכמה פון די בית המקדש, איז נישט געשען אויפן בית, ס'טייטש, געווענליך ווען דו גייסט אויף א גרויסע פלאץ ווי מען בויט זאכן, הערט מען noise, cranes, וואס טוט זיך א גאנצע זאך, מען שניידט און מען האקט און די זעגלעך קומען דארט און די construction site קוקט אויס ווי א construction site. דא די גאנצע construction איז געווען געטון אינדרויסן אין ערגעץ אנדערש, דא האט מען געברענגט אזוי ווי Legos, מען האט געברענגט, מען האט ארויפגעלייגט, מען האט געברענגט, מען האט ארויפגעלייגט, ס'איז נישט געווען קיין noise דארטן אפילו. נישט געווען קיין איין האק, קיין איין אייזן האט נישט געטארט ארויפקומען דארטן, אלעס איז געווען שוין פערטיג געמאסטן, געברענגט און געטראגן, ארויפגעלייגט. so דאס איז געווען די beauty פון דעם דעם בית, וויאזוי עס איז געווארן די בית המקדש געבויט, ס'איז געקומען דורך שלום, דורך דעם וואס איז געווען peace, און דורך דעם די אייבערשטער האט אים צוגעזאגט אין דעם, אונז געדענקט מען נאך פון די הפטורה דעמאלט וואס האבן געלערנט, אז די אייבערשטער האט אים צוגעזאגט אין א חלום, געזאגט אז ס'גייט קיין, אז דו גייסט קענען בויען די בית המקדש, און ס'גייט זיין שלום אויף די וועלט, אז דו גייסט ברענגען די. די ultimate level פון השראת השכינה. זאגט די פסוק דא ווייטער, ויעש לבית, יעצט האט מען שוין געבויט דעם הויז, זאלסט אים בויען חלוני, פענסטערס, שקיפים, וואס שקיפים איז לשון scope, יא? וואס הייסט א telescope, microscope, יא? scope איז צו זען, שקיף, השקיפו, scope, so מ'זאל קענען דורך זען פון פענסטערס, אטומים, עס זאל זיין, אבער עס זאל זיין פארשטאפט פון אינעווייניג. וואס הייסט, די פענסטערס זענען געווען ברייט פון דרויסן און שמאל פון אינעווייניג, פארקערט פון אלע פענסטערס, כדי צו ווייזן אז די אייבערשטער דארף נישט אנקומען צו די לעכט פון דרויסן. אזוי ווי ר' שלמה האט מסביר געווען פארוואס חסידים האבן ביי שלש סעודות צוגעמאכט די lights. so פשוט פשט איז, ס'איז technically געווען אז פרייטאג צונאכטס דער בעל שם טוב האט געזאגט מ'זאל צוזאם קומען א יעדער איינער ביי אלע סעודות, פרייטאג צונאכטס איז נאך געווען די לעכט האט געברענט פון שבת, איז געווען ליכטיג, שבת צופרי האט מען צוזאם געזיצן דארט אין חיי השם און געזינגען אביסל ביי קידוש, איז געווען ליכטיג פון דרויסן, שלש סעודות האט מען געזאגט וואס טוט מען יעצט? מ'זעצט זיך צוזאם נישט קיין חילוק, נישט קיין חילוק צו ס'איז פינסטער צו נישט, פארוואס זאגט רבי שלמה פארוואס? because די light of שבת איז so strong, די לייכט פון שבת איז אזוי שטארק, ווער דארף די פשוטע light, who cares about די fluorescent, די light, די bulb, נאר אזוי ווי שבת גייט אוועק, זאגט מען לעכט, לעכט, ברענג אריין לעכט, יעצט איז שוין די שבת גייט אוועק דארף איך האבן ליכטיגקייט, אן דעם וואס דארף איך ליכטיגקייט, I don't care about די mundane light פון דא. so דארט אין בית המקדש איז געווען אזא מין ליכטיגקייט די געשיין, ווער דארף די ליכטיגקייט פון דרויסן, האט מען זיך געמאכט אינדרויסן איז געווען ברייט און אינעווייניג געווען קליין, ס'איז איין פשט, און נאך פשטים וואס זאגן אז ס'איז געווען יא גרעסערע פענסטערס נאר ס'איז געווען מיט גלאז וואס מ'האט באדעקט, דאס הייסט אטומים וואס איז געווען פארשטאפט און שקיפים מען קען דורכזען, און נאך א פשט איז אז ס'איז געווען אינדרויסן איז געווען שמאל און אינעווייניג געווען ברייט, אלע מיני פשטים איז דא, און ווען משיח וועט קומען גייען מיר זען די actualization פון עס. ועבד לביתו און ס'קען זיין אלעס אמת, אלע דריי איז אמת, תיקו, מ'האט געוואר געווען אלעס. ועבד לביתו קווין, מ'האט געמאכט פענסטערס, פתוחים מלגו, אפן פון אינעווייניג, וסתומים מלברא, און פארשפארט אויף פון אינדרויסן און אינעווייניג, וחפן כלונסה בית אנחת רישא שריית ארזיו. ויבן על קיר הבית, מען געבויט אויפן וואנט פון דעם בית המקדש, יציע, יציע מיינט צו זאגן אזעלכע rooms, אדער ער רופט עס קאמער, אין Italian זאגט מען camera, camera. א room רופט מען א קאמערע, א קאמער, א קאמער, א chamber אין ענגליש, א chamber וואס איז א קאמער, דארט ווי מען דאס, rooms, סביב את קירות הבית ארום די ווענט פונעם בית, דאס איז offices, מען געבויט אזעלכע offices ווי מען געטון אלע, יעדע בית המקדש האט געהאט זייער אסאך זאכן וואס מען דארף care נעמען, ווי האלט מען דאס, וואס טראגט מען דאס, ווען מאכט מען חשבונות פון דעם, די כלים, ס'איז געדארפט זיין אזעלכע offices, האט מען געבויט די offices ארום און ארום סביב להיכל, ולדביר, ולדביר אין און פון קדשי הקדשים, ס'האט געהאט דריי נעמען, יציע, תא און צלע. האט געהאט די offices. רשי זאגט, יציע אפטין, אפנטיץ בלעז. ס'איז אזא אפיס I guess. איך ווייס נישט וואס דער French איז, איינער וואס קען French קען מיך זאגן דאס איז. אדער יציע, תא און צלע זאגט רשי. את קירות הבית סביב, ס'איז געווען ארום און ארום געבויט פול מיט אזעלכע offices. ובנה על כותלי ביתא זיזות סחור סחור ארום און ארום, להיכלא ולבית כפורים, ועבד מחיצהיו סחור סחור מ'האט געבויט ארום און ארום. היציע התחתונה חמש באמה רחבה, יעדע פון די קליינע offices זענען געווען פינף אמות די ברייט, והתיכונה שש באמות רחבה, און די מיטלסטע איז געווען זעקס איילן איר ברייט, והשלישית און די דריטע שבע באמה רחבה איז געווען זיבן איילן איר ברייט, כי מגרעות נתן לבית סביב, ווייל א פארמינערונג האט ער געמאכט פארן הויז חוצה אינדרויסן לבלתי אחוז מקירות הבית, כדי די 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 וואס הייסט די די beams פון די rooms זאלן נישט אנרירן די ווענט פונעם הויז. so די אונטערשטע קאמער זענען געווען ברייט פינף איילן, די מיטלסטע זעקס איילן, די אויבערשטע זיבן איילן. ער האט שמאלער געמאכט די דיקקייט פון די ווענט פון היכל מיט איין אייל, און ארויפגעלייגט אויף דעם די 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 beams פון די אונטערשטע rooms, וואס איז געווען פינף איילן הויך, און דאס איז געווען א ערד פאר די מיטלסטע. נאך פינף איילן ארויף האט ער האט ער שמאלער געמאכט די דיקקייט פון די וואנט פון די היכל מיט איין אייל, צו לייגן די beams, וואס איז א דאך אין די מיטלסטע, און אן ערד פאר די אויבערשטע. ער האט נישט אריינגעלייגט די שפיץ באלקענס פון די קאמער אין די וואנט פון היכל דורך לעכער אין די וואנט, נאר עס געמאכט אויף דעם אופן כדי עס זאל זיין שטארקער און שענער. מחיצתה ארעיתו חמש אמה פסיה, ומציעתו שית אמה פסיעה, ותלתאה, די דריטע, שבע אמה פסיעה, איז געווען זיבן אמות די ברייט. ארי נפקתא עבד לביתר סחור סחור, לברא ממחציו, למהוי רישא שריותין יוכן על זיזיו, ולא יהוון שריותין מעברין בכוס לביתא, זענען נישט אריינגעגאנגען אין די ווענט פונעם הויז. והבית בבנותו אבן שלימה, און די הויז ווען מ'האט געבויט א גאנצע שטיין מאסע נבנה, ס'איז געווען געבויט מיט גאנצע שטיינער וואס מ'האט אויסגעשניטן פון בארג דורך א ווערמל וואס האט געהייסן שמיר, און זיי אזוי אריינגעלייגט אין זייער ווענט, אן צו אויסהאקן מיט אייזערנע כלים, ומקבות, און די hammers, והגרזן, מיט האקן, כל כלי ברזל, קיין שום אייזערנע כלי לא נשמע האט מען נישט געהערט געווארן, בבית אינעם בית המקדש בעת בנותו האבן עס געבויט. ס'איז געווען א silent ארבעט, מ'האט געברענגט, ארויפגעלייגט, קענסט זיך imagine ען, מ'זעט ווי א בילדינג גייט ארויף אן קיין שום סאונד נישט. ס'איז געווען מורא'דיג דאס. וביתו בעת בנותו אבנין שלימה מתכת איז בנוי, גאנצעטע שטיינער האט מען געברענגט, וארזובין וחלילין, כל מאן דברזל, האקערס מיט מיט זעגן האט מען נישט געהערט קיין שום אייזן, לא אשתמע בביתו, האט מען נישט געהערט אין בית בעת בנותו ווען מען האט עס געבויט. אין מקבות, אין מקבות זאגט רשי דלתא בלשון רוסיה. זייער אינטערעסאנט, איך געדענק נישט אז איך זאל זען אמאל רשי ווי ער ברענגט עפעס פון רוסלאנד. אינטערעסאנט, okay. זאגט דער פסוק ווייטער, פתח הצלע התיכונה על כתף הבית הימנית, די טיר פון די אונטערשטע room איז געווען אויף די רעכטע זייט פון די הויז, ובלילים יעלו על התיכונה, און מיט ארומרינגלען טרעפס, אזעלכע steps, וויאזוי הייסט עס? דו קענסט זיך עפעס א design, וויאזוי הייסט די steps, וואס א spiral staircase, איז מען ארויף אין די מיטלסטע room, וואס מ'גייט ארויף ארום א pole, נישט מיט א, נישט אזוי ווי געווענליך, אז ס'זאל נישט פארנעמען פיל פלאץ, האט מען געהאט א spiral ראל ארויף, און מן התיכונה אל השלישי, און פון די מיטלסטע איז מען ארויף צו די דריטע rooms. בלילים יעלו אל התיכונה, בלילים זאגט דער תרגום יונתן, זאגט רשי, משקורין וויין בלעז, בלשון אשכנז ווינדלשטיין, אדער בשם המורגל שווינדל שטייג, וואס גייט ארום אזוי, ששווינדלט אזוי, איז א שווינדלשטייג. קענסט זאגן פאר דיינע clients, פאר דיינע אדער ווילן זיי האבן א שווינדלשטייג אדער א ווינדלשטיין? און טאמער זיי ווייסן נישט וואס צו זאגן, זאג רשי, קוק אריין רשי, מלכים ו', מלכים א' ו', פסוק ח'. תרעא דמחיצתא תרעא, פתח חצלה מיינט די טויער פון די צעל, תרעא די טויער, אדער שער, די שער ווערט די תרעא, די טויער, די טיר, די מחיצתא ארעיתא פתוח לעיבר ביתא מימינא, איז געווען אפן פון די פון די shoulder פון די הויז פון די רעכטע זייט, ובמסיבתא סלקי מן ארעיתא לעליתא, מען איז ארויפגעגאנגען מיט די steps באורח מציעתא, מיט א וועג פון אינדערמיטן אזוי. זאגט די הייליגע שלמה המלך אין משלי, מען רעדט ווייטער פון שלמה צו שלמה, מען רעדט פון בויען די בית המשכן צו בויען די בית המקדש, און דא רעדט מען פון בויען דורות. קאפיטל י ז פסוק ו', עטרת זקנים בני בנים, ותפארת בנים אבותם. אויף אלע invitations זעט מען, ווען מען שרייבט די זיידעס נעמען אונטן, לייגט מען ארויף דעם פסוק, עטרת זקנים בני בנים, די קרוין פון די זיידעס זענען די אייניקלעך. וואס הייסט א קרוין? א קרוין איז, איך האב שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, א קרוין איז א סימבאל וואס ווייזט ווער בין איך. איך בין א קעניג. וויאזוי ווייס איך איך בין א קעניג? איך קוק אויס ווי any אנדערע מענטש, מיט דעם וואס איך האב אן א קרוין, מיט דעם ווייז איך אז איך בין א קעניג. נישט אז די קרוין מאכט מיך קעניג, נאר ווייל איך בין קעניג האב איך אן א קרוין. די קרוין באווייזט פאר די מענטשן וואס ווייסן נישט, אה, ער איז קעניג ווייל ער האט אן די קרוין. די קרוין איז אזוי ווי די די דיפלאמע צו זאגן ער איז קעניג ער האט אן א קרוין. so ווען א זיידע, וואס איז זיין קרוין? קוקט אן מיינע קוקט אן מיינע אייניקלעך, ברוך השם, proud פון מיינע אייניקלעך, דאס איז מיין קרוין. עטרת זקנים, די קרוין פון די זיידעס איז בני בנים, די אייניקלעך, מען שטאלצירט זיך מיט זיי. ותפארת בנים אבותם, און די פראכט פונעם קינד איז זייער טאטע, זייער טאטע איז א צדיק, א מענטש איז שטאלץ מיט זייער טאטע, זאגט דאס איז מיין טאטע, דאס איז מיין טאטע, וועמענס ביסטו? איך בין יענעם יענעמ'ס זון. איך בין שטאלץ, ווען א טאטע איז א צדיק, ווען א טאטע איז א ערליכער מענטש, פרייט זיך דאס קינד צו קענען שטאלצירן און זאגן פאר יעדן איינעם, ווייסט ווער מיין טאטע איז? דער איז תפארת, דאס איז מיין פראכט. מיין פראכט איז איך בין בן יענער און יענער. ותפארת בנים אבותם, ס'טייטש די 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 ווען זייערע טאטעס זענען צדיק זענען צדיקים, דאס איז די שיינקייט און די פראכט פון די קינדער. לא נאוה לנבל שפת יתר, ס'פאסט נישט פאר א שלעכטע מענטש, עס פאסט נישט פאר א שלעכטע מענטש רייד פון גרויס האלטעריי, אוודאי כי לנדב שפת שקר, אוודאי פאר איינעם וואס האט א קלוגע הארץ פאסט נישט קיין פאלשע ליפן. לנבל שפת יתר, אף כי לנדב שפת שקר. אבן חן השוחד בעיני בעליו. אזוי ווי א טייער שטיין איז דער שוחד אין די אויגן פון זיין באלבאס וואס נעמט עס, על כל אשר יפנה ישכיל, איבעראל וואו ער וועט קערן וועט ער זיך קלוגן, צו גערעכט מאכן דער וואס האט געגעבן די שוחד. דאס מיינט צו זאגן אז איינער וואס באקומט שוחד, ער וועט שוין נישט, ער וועט שוין נישט נוצן זיין שכל דא, ער וועט נאר טון אלעס וואס ער האט באקומען, ער וועט שוין אלעס קענען פון אים. מכסה פשע מבקש אהבה, דער וואס פארדעקט די זינד וואס זיין חבר האט קעגן אים געזינדיגט, און דערמאנט עס נישט, מבקש אהבה ברענגט עס ליבשאפט. אמאל א מענטש, ער איז געווען יונג און stupid, ער האט געטון עפעס wrong פאר א צווייטן, און ער וויל, ער בעט זיך איבער מיט אים, ער וויל אנגיין ווייטער אין לעבן, דאס וועט ברענגען מער ליבשאפט אויף די וועלט, אז טאמער ער דעקט עס צו און ער זאגט, it was a mistake, I accept the apology. ושונה בדבר מפריד א', אבער דער וואס חזר'ט איבער די זאך, ער האלט א שנאה, און ער דערמאנט די זינד פאר די חבר, ער שיידט אפ פון זיך די האר פון די וועלט. ווייל דער אייבערשטער האט נישט ליב דאס, דאס הייסט דו ברענגסט אריין נאכאמאל שנאה אויף די וועלט, יענער האט געמאכט א mistake, יענער האט געטון עפעס וואס איז נישט געווען ריכטיג, ער האט נישט געדארפט דאס טון, אבער ער האט עס שוין געטון, יעצט ער apologize, ווען ער וואלט געקענט וואלט ער צוריקגעדרייט די זייגער, וואלט ער עס נישט געטון פאר דיך. ער וויל apologize ן, ער וויל זיך, ער וויל, ער וויל ברענגען ליבשאפט אויף די וועלט. so א מענטש וואס וויל ברענגען love אויף די וועלט און ער וויל ברענגען, זאגט ער, איך ווייס, ס'איז געווען, we apologize, let's move on in life. א אנדערע רעדט אים איין, ער האלט אין איין טשעפענען און טרעפן, ווען ער טרעפט אים, אהא, יא, דו האסט ליב, דו האסט, יא יא, דאס איז דער, נע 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 נע. וואס געשען איז ער אליינס לעבט נישט געהעריג גוט, ווייל דער אייבערשטער האט נישט ליב שנאה, און דער אייבערשטער האט נישט ליב דאס, מפריד א', די האר פון די וועלט. זאגט רשי אז מפריד ממנו אלופו של עולם שהוא הקדוש ברוך הוא שהזהירו וואס האט אים אנגעווארנט לא תקום ולא תטור, נעם נישט נקמה, אזוי ווי אזוי ווי ער האט פריער געזאגט, רשי מכסה פשע מבקש אהבה, אם יחטא איש לאיש, א מענטש וועט זינדיגן איינער צום צווייטן, וזה מכסה עליו ואיננו מזכיר לו חטאתו, ער וועט עס פארדעקן, ער וועט אים נישט דערמאנען זיין חטא, ואינו מראה לו פנים זועמות, ער ווייזט אים נישט קיין זויערע פנים, גורם לו שיאהב אותו, ער וועט אים גורם זיין אז ער זאל זיך ליב האבן איינער דעם צווייטן, העט מען ברענגען נאך אהבה אויף די וועלט. ושונה בדבר שנוטה אבר ומזכיר כך, ער דערמאנט אים א גאנצע צייט, וכך עשית לי מיד, אזוי האסטו געטון, אזוי האסטו געטון, אזוי האסטו געטון, מפריד אלף, דעמאלטס איז מפריד אלופו של עולם. תחת געורו במבין, א געשריי פון מוסר, פון תוכחה צעברעכט און איז מכניע במבין אפילו א פארשטאנדיגער, מהכות כסיל מאה, מער ווי מען שלאגט א נאר 100 קלעפ. איינער וואס איז א קלוגער און ער כאפט א געשריי פון תוכחה, איז אים צעברעכט עס אים און איז מכניע און ער כאפט די message שנעלער ווי ווען דו שלאגסט און האקסט א נאר. קענסט אים האקן און זאגן, וואס טוסטו? דו האקסט און האקסט, האסט גארנישט אויפגעטון. איינמאל איין ווארט קען מער אויפטון ווי האקן 100 קלעפ. די וואס זענען זייער אינטערעסאנט די אלע משלי, ס'איז איין פסוק, but ס'איז משלי, עס הייסט משלי ווייל ס'איז אזוי ווי א משל, ס'איז אזויפיל וואס מ'קען יעדע איינס ארומרעדן ברייטער און ברייטער און אריינגיין אין דעם אין א psychology, אין א psychological וועג מסביר זיין וויאזוי א מענטש קען אנגיין אין life, און א מענטש קען בלייבן stuck אין life, א מענטש קען choose ן די ריכטיגע זאך וואס גייט אים ברענגען מער ליבשאפט, מער חן, מער שלום, אדער קען ער גיין די wrong זייט און ס'וועט ברענגען מער קריגעריי, מער negativity, און נישט קיין growth, מער מער שאול תחתית, מער אריינגיין אין א disaster פלאץ. so טאמער איינער קומט מיט א good intention און ער וויל מרבה זיין שלום, זאל מען עס נעמען. איינער וואס וויל קומען מרבה זיין, איינער וויל זיך איבערבעטן אויף א זאך וואס ער האט געטון wrong, זאל מען עס אננעמען, אבער עכט אננעמען און גיין ווייטער דערמיט און אריינברענגען דאס, צו carry ען א grudge און צו זיין אייביג בשנאה און יענעם בארעדן און whatever, it's just די opposite, און דאס וואס געשענט איז א מפריד אלף, ער וואלט נאכדעם וויל ער זאגן ווי איז די אייבערשטער, ווי איז די אייבערשטער, די אייבערשטער האט נישט ליב negativity, די אייבערשטער האט ליב ווען מ'איז באהבה באחווה שלום ורעות. למען אחי ורעי ידברו נא שלום בך. שוין, זאגט די הייליגע משנה, משנה מסכת כתובות דף פרק ג'. Wow. זאגט די משנה, אלו נערות שיש להם קנס, דא דארף מען קודם א טראפקעלע געבן א רעד, so ס'איז דא זאכן וואס מאנס און מפתה זיין, מאנס מיינט מען צווינגט, מפתה מיינט מען רעדט איבער א יונגע מיידל א בתולה און מען וואוינט מיט איר, דארף מען באצאלן פארן טאטן, איינער וואס האט געטון אזא זאך דארף מען באצאלן פארן טאטן פון די מיידל 50 זילבערנע שקלים, און ער דארף מיט איר חתונה האבן. די 50 שקלים וואס שטייט אין חומש ווערט אין די משנה אנגערופן 50 סלעים, וואס יעדע סלע האט פיר דינערן, וואס צוזאמען קומט עס אויס 200 דינערן. א נערה מיינט א מיידל וואס איז עלטער פון 12 יאר מיט א טאג, ביז 12 יאר מיט זעקס חדשים, זי האט שוין שתי שערות. ווען די משנה וועט לערנען ווייטער, דארף דער מענטש באצאלן חוץ פון די 50 סלעים נאך אנדערע זאכן, בושות, ווייל ער פארשעמט די מיידל, נאך אנדערע זאכן. אבער די 50 סלעים זענען א באשטימטע סכום געלט, וואס די תורה איז מחייב געווען צו באצאלן אן קיין חילוק ווער די מיידל איז. סיי זי א גרויסע מיוחסת פון א שיינע אפשטאם אדער א פשוטע מיידל, דאס איז די באשטימטע, עס איז א set number פון 50 סלעים, דאס ווערט אנגערופן קנס. so דאס איז א וויכטיגע זאך, און צו מיר פון דא ווייטער זעהן ווייטער. זאגט די משנה אזוי, אלו נערות, וואס זעה איך דארטן? אה, חיים. אלו נערות, דאס זענען די נערות שיש להם קנס, וועלכע האבן א קנס. די משנה לערנט דא וועגן אז ס'איז דא נערות וועלכע מען וואלט געקענט זאגן אז פאר זיי דארף מען נישט באצאלן די קנס, פון דעסטוועגן דארף מען יא באצאלן די קנס. וואס רעדט מען דא? הבא, אויב איינער האט געטון די זאך על ממזרת, פאר ממזרת, ועל הנשין אדער הנשין ועל הכותית אדער אויף הכותית. ווייל מ'האט געלערנט אין מסכת יבמות אז א ישראל טאר נישט חתונה האבן מיט א ממזרת אדער א נתינה אדער א כותית. הבא אדער איינער וואס האט חתונה וואס האט געטון דאס על הגיורת מיט א גיורת ועל השבויה אדער א געפאנגענע ועל השפחה אדער א פארדינסט וואס זענען נישט זענען שוין געווארן אויסגעלייזט שוין נפגעו געווארן אויסגעלייזט ושנתגיירו איז שוין געווארן נתגייר ונשתחררו זענען געווארן באפרייט פחותין מבנות שלש שנים ויום אחד זיי זענען נאך געווען אלט ווייניגער פון דריי יאר און א טאג. פאר די אלע קומט אויך א קנס. מיר האבן שוין געלערנט פון פריער אז זיי האבן די דין פון בתולות, הבא על אחותו, אז איינער טוט אזאנס מיט א שוועסטער ועל אחותו אביו די שוועסטער פון זיין טאטן, ועל אחות אמו די שוועסטער פון זיין מאמע, ועל אחות אשתו די שוועסטער פון זיין ווייב, ועל אשת אחיו אדער די ווייב פון זיין ברודער, ועל אשת אחיו אדער די ווייב פון זיין פאטער'ס ברודער, ועל הנידה אדער אויף א נידה, יש להם קנס אויף זיי קנס, אף פי שהם בהכרות. כאטש זיי זענען די מענטשן וואס טוען דאס, האבן געטון א עבירה וואס קומט דערפאר די עונש פון כרת, אין בהם מיתת בית דין, אבער עס קומט נישט דערפאר קיין מיתת בית דין. משנה בית, ואלה שאין להם קנס, און די נערות האט נישט קיין קנס, הבא על גיורת, על השביה ועל השפחה שנפדו ושנתגיירו ונשתחררו, איינער וואס האט א גיורת וואס איז נתגייר געווארן, אדער א שביה וואס איז געפאנגען געווארן, וואס איז אויסגעלייזט געווארן, ועל השפחה אדער וואס איז באפרייט געווארן שוין, יתירות על בנות שלש שנים ואחד, זענען געווען עלטער פון 3 יאר מיט א טאג, זיי האלט מען נישט פאר קיין בתולות, און קנס באצאלט מען נאר ביי בתולות. רבי יהודה אומר, שביה שנפדית, א געפאנגענע וועלכע איז אויסגעלייזט געווארן הרי בקדושתה, איז זי אין איר הייליגקייט אף על פי שגדולה, כאטש זי איז שוין א גרויסע. הבא על בתו, איינער וואס קומט פון זיין אייגענע טאכטער על בת בתו, אדער זיין טאכטער'ס טאכטער על בת בנו, אדער זיין זון'ס טאכטער על בת אשתו, אדער זיין ווייב'ס טאכטער על בת בנה, אדער זיין ווייב'ס זון'ס טאכטער על בת בתו, אדער ווי זיין ווייב'ס טאכטער'ס טאכטער, אין להם קנס, האט מען נישט קיין קנס, מפני שמתחייב בנפשו, ווייל ער באשולדיגט זיך מיט זיין זעהל שמיתתו, זיין מיתה, בידי בית דין, קומט דאך א טויט שטראף דורך בית דין. וכל המתחייב בנפשו, יעדער וואס באשולדיגט זיך מיט זיין זעהל, אין משלם ממון, באצאלט נישט קיין געלט שנאמר, ווייל ס'שטייט אין פסוק, ולא יהיה אסון, אויב עס וועט נישט זיין קיין טויטפאל, ענוש יענש דעמאלט ווערן באשטראפט, אבער איינער ס'איז שוין דא טויטפאל דארף ער נישט באצאלן. משנה ג'. נערה שנתארסה, א נערה וואס א מאן האט איר מקדש געווען, ונתגרשה, און זי איז געווארן גע'גט. ר' יוסי הגלילי אומר אין לה קנס, זי האט נישט קיין קנס ווייל שטייט אין פסוק אשר לא אורסה, דאס מיינט מען האט איר נאך קיינמאל נישט מקדש געווען. רבי עקיבא אומר יש לה קנס, וקנסה לעצמה, און די קנס, די 50 סלעים געהערן פאר איר. משנה ד', המפתה, אז איינער וואס רעדט איבער א מיידל צו וואוינען מיט אים, נותן שלושה דברים דארף ער געבן דריי זאכן, באצאלן, והאונס, און דער וואס מאנס א מיידל ארבעה דארף ער באצאלן פיר זאכן. המפתה נותן דארף געבן די דריי זאכן, בושת, פארשעמען, און פגם, וואס איז געווארן ווייניגער ווערט, און קנס, די 50 סלעים. מוסיף עליו אונס, נאר די בית דין שאצט וויפיל עס איז, מוסיף עליו אונס, עס קומט צו אים, צו אויף, צו אויף אים, די פערטע זאך וואס מען דארף באצאלן ביי אונס, שנותן את הצער, מען דארף באצאלן אויך פארן צער, וואס דאס איז מער שייך ביי אונס. מה בין אונס למפתה, למפתה, וואס איז די חילוק צווישן אונס און מפתה? האונס נותן את הצער, דער אונס באצאלט פארן צער, מפתה אינו נותן את הצער. האונס נותן מיד, דער אונס דארף באצאלן באלד, והמפתה לכשיוציא, ווען ער וועט איר גט'ן. האונס שותה בעציצו, דער אונס דארף טרינקען אין זיין איידענע כלי, וואס מיינט ער דארף חתונה מיט איר, והמפתה אם רצה להוציא, מוציא. אויב ער וויל איר גט'ן מעג ער איר גט'ן. משנה ה', כיצד שותה בעציצו, וואס מיינט צו זאגן טרינקען אין זיין עציץ, וואס מיינט צו זאגן טרינקען אין זיין אפילו היא חיגרת, מיינט צו זאגן אפילו איז א הינקעדיג אפילו איז סומא איז א בלינדע, אפילו היתה מכה שחין זעהן קרעציג, נמצא בה דבר ערווה, אויב מען האט איר געטראפן אין איר נאך די חתונה דבר ערווה, או שאינה ראויה לבא בישראל, אדער זי טאר נישט חתונה האבן צו א איד, למשל זי איז א ממזרת, אינה רשאי לקיימה טאר נישט האלטן פאר א ווייב. שנאמר וואס שטייט ולו תהיה לאשה און פאר אים זאל זיין פאר א ווייב, וואס הייסט לאשה? אשה הראויה לה, א ווייב וואס איז legit, וואס זי קען זיין זיין ווייב, אבער די אלע זאכן וואס איז אויסגערעכנט קען נישט זיין, קען נישט זיין א ווייב פאר איר. משנה ו', יתומה, א יתומה וואס האט נישט קיין טאטע, שנתארסה, וואס האט מיט איר מקדש געווען ונתגרשה און מען האט איר גע'גט. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר זאגט המפתה, המפתה איז פטור צום באצאלן, והאונס, האט אים מאנס געווען איז חייב צו באצאלן. משנה ז', איזהו בושת, וויפיל דארף מען צאלן בושת? הכל לפי המבייש והמתבייש, ס'ווענדט זיך ווער איז פארשעמט און ווער ס'איז געווארן פארשעמט, ס'ווענדט זיך לויט וויפיל יחוס ער האט און וויפיל קלאר און וויפיל חשוב'קייט זענען. פגם, וויפיל דארף מען באצאלן פארן פגם, פארן ווייניגער מאכן ווערן די ווערט פון דאס מיידל, רואין אותה, מ'שאצט אראפ כאילו שפחה נמכרת אזוי ווי זי איז א דינסט וואס ווערט פארקויפט, כמה היתה יפה וויפיל זי ווערט געווען פון פארדעם, וכמה היא יפה וויפיל זי יעצט ווערט. און די חילוק פון דעם איז די פגם. קנס, שווה בכל אדם איז א set פרייז פאר יעדן איינעם, 50 סלעים. כל שיש לו קצבה מן התורה, און יעדע באצאלונג וואס די תורה האט געגעבן דערויף א set פרייז, שווה בכל אדם איז אייניג ביי יעדע מענטש נישט קיין חילוק ווער ס'איז. משנה ח', כל מקום שיש מכר, יעדע פאל וואס איז דא א פארקויף, יעדע מיידל וואס איר פאטער קען איר פארקויפן פאר א דינסט, אין קנס, איז נישט דא קיין קנס, וכל מקום שיש קנס, אין מכר. קטנה יש לה מכר ואין לה קנס, נערה יש לה קנס ואין לה מכר. הבוגרת, א בוגרת איז א עלטער פון 12 יאר מיט 6 חדשים און האט געברענגט שתי שערות, אין לה, נישט דא ביי איר, לא מכר ולא קנס, אויב איינער וואוינט מיט איר דארף ער נישט באצאלן קיין קנס, אבער בושת פגם דארף ער יא באצאלן אויב ער האט איר מאנס געווען. משנה ט', האומר איינער זאגט פתיתי את בתו של פלוני, איך האב איבערגערעדט די טאכטער פון יענעם, משלם בושת פגם, דארף ער באצאלן בושת פגם, על פי עצמו, דורך זיינע אייגענע ווערטער וואס ער האט מודה געווען, ואינו משלם קנס, ער דארף נישט באצאלן קיין קנס. האומר גנבתי, איינער זאגט איך האב גע'גנב'עט א שעפס אדער א אקס, וטבחתי ומכרתי, איך האב עס גע'שחט'ן און פארקויפט, משלם את הקרן דארף באצאלן די קרן וויפיל ס'איז ווערט א שעפס אדער א אקס, על פי עצמו דורך זיינע אייגענע ווערטער, ואינו משלם תשלומי כפל, אבער ער דארף נישט באצאלן די כפל, ותשלומי ארבעה וחמישה און ער באצאלט פיר אדער פינף, ווענדט זיך פיר פונעם שעפס אדער פונעם אקס. דאס פון פרשת משפטים, ממש מ'רעדט פון דעם פאריגע וואך. המית שורי, אויב איינער האט זיך אליינס מודה געווען און געזאגט מיין אקס האט געהארגעט את פלוני יענעם מענטש, או שורו של פלוני, אדער די אקס פון יענעם מענטש, הרי זה משלם על פי עצמו דארף ער דורך זיין אייגענע ווערטער דארף שוין באצאלן. המית שורי, טאמער איינער זאגט מיין אקס האט געהארגעט עבדו של פלוני די קנעכט פון יענעם, אינו משלם דארף ער נישט באצאלן על פי עצמו דורך זיין אייגענע ווערטער. זה הכלל, דאס איז די כלל, כל המשלם יעדער וואס באצאלט, יותר על מה שהזיק, מער פון וויפיל ער האט געשעדיגט, אינו משלם באצאלט ער נישט על פי עצמו דורך זיינע אייגענע ווערטער. זאגט די הייליגע גמרא, דף מסכת כתובות דף ל"ט עמוד ב', האונס נותן מיד, מ'האט געלערנט אז איינער וואס האט מאנס געווען דארף באצאלן גלייך א מפתה, און דער וואס האט דער וואס האט מפתה געווען באצאלט צו די טאטע פון די נערה לכשיוציא, אויב ער געבט די מפותה. פרעגט די גמרא, לכשיוציא? די משנה זאגט אז די מפתה דארף באצאלן צו די טאטע ווען ער טוט ווען ער טוט איר גט'ן, אשתו היא, איז זי דען שוין זיין ווייב אז ער דארף אים גט'ן? אמר אביי, האט אביי געזאגט, אימא, לערן אזוי, די מפתה דארף באצאלן צום טאטן, לכשלא יכנוס, אויב די מפתה וועט נישט חתונה האבן מיט די מפותה, דעמאלטס דארף ער באצאלן. תניא נמי הכי, זאגט די גמרא, האט מען אזוי אויך געלערנט, אף על פי שאמרו מפתה נותן, אז די מפתה דארף באצאלן קנס לכשלא יכנוס, אויב וועט נישט חתונה מיט די מפותה, בושת ופגם נותן מיד, בושת ופגם דארף דער מפתה גלייך באצאלן צום טאטן פון די נערה, ואחד האונס ואחד המפתה, סיי דער מאנס און סיי דער מפתה, בין היא ובין אביה, סיי זי אליינס און סיי איר טאטע, יכולין לעכב קענען מעכב זיין, זי קען זאגן אז זי וויל נישט זיין זיין ווייב, און דער טאטע קען אויך זאגן איך וויל נישט דער שידוך. פרעגט די גמרא, בשלמא מפותה, בשלמא מפותה קען דער טאטע מעכב זיין נישט צו לאזן זיין טאכטער חתונה האבן צו דעם מפתה, כתיב וואס שטייט אין פסוק, ומאן ימאן אביה, שטייט קלאר אז דער טאטע האט נישט געוואלט. אין לי ווייס איך נישט אלא אביה נאר די טאטע, היא עצמה מנין וויאזוי ווייס איך אז זי אליינס קען אויך refuse ן, תלמוד לומר ימאן שטייט ומאן ימאן ס'וואלט געקענט שטיין plain ומאן אביה אויב די טאטע וויל נישט, שטייט נאכאמאל ימאן לערנט מען ארויס פון דעם אז מכל מקום אז אויב אז אויך זי קען ממאן זיין פון חתונה האבן צום מפתה אלא אונס בשלמא איהי עס קומט האנדלט זיך וועגן מאנס זיין מילא זי פארשטיי איך די כתיב וואס ס'שטייט ולו תהיה פאר אים זאל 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 זי זיין, דען איר זאל זי ווערן א ווייב פאר דעם מאנס, מיינט מען מדעתה, אלא אביה מנא וויאזוי ווייס איך דער טאטע? אמר אביי, פארוואס שלא יהא חוטא נשכר, דער וואס איז געזינדיגט זאל נישט פארדינען פון דעם, מען וועט זאגן אה, ער האט געזינדיגט, האט ער פארדינט, ער באקומען א שידוך, יא יא קוק, רבא אומר, ניין, רבא לערנט פון א קל וחומר, מה מפתה שלא עבר אלא על דעת אביה בלבד, מה דאך מפתה וואס האט נאר עובר געווען די דעת פון איר טאטע, ווייל זי האט דאך מסכים געווען בין היא ובין אביה יכולין לעכב, דעמאלטס זאג איך, סיי זי און סיי די טאטע קענען מעכב זיין, אונס שעבר על דעת אביה ועל דעת עצמה, די מאנס האט עובר געווען אויף די דעת פון איר טאטע און פון די אייגענע דעה, לא כל שכן איז נישט קיין כל שכן אז די טאטע קען אויך מעכב זיין. זאגט די גמרא רבא לא אמר כאביי, רבא זאגט נישט אזוי ווי אביי, אנדערע טעם, פארוואס כיוון דקא משלם קנס, וויבאלד די מאן האט באצאלט פון די 50 שקלים קנס צום טאטן, לאו חוטא נשכר הוא, האט ער שוין נישט קיין סאך פארדינט ווייל ער דארף באצאלן פאר דעם. אביי לא אמר כרבא, פארוואס? ווייל מפתה ואיהו מצי מעכב. די מפתה איז קען אליינס מעכב זיין און א מענטש חתונה מיט די נערה, ואבוה נמי מצי מעכב, קען איר טאטע אויך מעכב זיין. אונס, אבער ביי די אנוסה דאיהו לא מצי מעכב, ווען די מאנס קען נישט מעכב זיין ווייל ער מוז חתונה האבן מיט איר, ואבוה נמי לא מצי מעכב קען די טאטע פון די אנוסה אויך נישט מעכב זיין. און טאקע נאר כדי עס זאל נישט זיין א חוטא נשכר, קען דער טאטע פון די אנוסה מעכב זיין. תניא אידך, נאך א ברייתא האט מען געלערנט, אף על פי שאמרו כאטשיג די חכמים האבן געזאגט, אונס נותן מיד, די אונס דארף גלייך געבן פאר די טאטע די געלט פונעם קנס, אבער כשיוציא הוא, אויב די אונס געבט זיין ווייב די אנוסה, אין לה עליו כלום, האט זי נישט קיין שום מאנונג אויף דעם מאנס. פרעגט די גמרא, כשיוציא, ווען די מאנס געבט די אנוסה איז דאך שווער, מי מצי מפיק לה, קען דער מאנס גט'ן די אנוסה? די תורה זאגט דאך אז די מאנס קען די אנוסה קיינמאל נישט אוועקשיקן פון זיך, ענטפערט די גמרא, אימא, לערן ארויס כשתצא היא, אויב די אנוסה וויל פון אים גט'ן, אין לה עליו כלום קען זי ביי אים נישט קיין שום געלט מאנען. זאגט די ברייתא ווייטער, מת, אויב די מאנס איז געשטארבן, יצא כסף קנסו מכתובתה, נעמט מען ארויס די געלט פון די קנס, מכתובתה פון די כתובה, אז די כתובה איז שוין די געלט, מען רעכנט אראפ די קנס. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, יש לה כתובה מנה, די אנוסה קומט יא צו געבן א כתובה פון 100 גילדן, אזוי ווי מען געבט פאר רבי אילא, במאי קמפלגי, וואס איז די מחלוקה? רבנן סברי, טעמא מאי תקנו רבנן כתובה, זיי האבן געווען די מחלוקה, פארוואס האט מען מתקן געווען אז מען געבט א כתובה? רבנן האבן געהאלטן, די טעם פארוואס האט מען די רבנן מתקן געווען א כתובה איז, כדי שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה, עס זאל נישט זיין גרינג פאר איינעם ארויסצוגיין, ווייל מען זאגן, אה, איך מוז באצאלן כתובה, לאמיך טראכטן צוויי מאל. והא לא מצי מפיק לה, און די אנוסה קען דאך די מאנס נישט אוועקשיקן פון זיך קיינמאל, מילא נישטא די זאך. רבי יהודה ברבי יהודה סבר, רבי יוסי ברבי יהודה סבר, הא נמי מצער לה, די מאנס קען די אנוסה אזוי שטארק מצער זיין, עד דאמרה היא, ביז די אנוסה וועט שוין זאגן צו די מאנס לא בעינא לך, איך וויל דיך נישט מער, וועגן דעם האט מען געדארפט מתקן זיין פאר די אנוסה א כתובה, כאטשיג פון 100 גילדן, עס זאל זיין די מאנס נישט וועלן אזוי שנעל צווינגען די אנוסה אוועקצוגיין פון אים. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, פרשת תרומה קל"א עמוד ב', האט מען נעכטן געלערנט די מהלך וויאזוי מען דאווענען, וויאזוי די דאווענען גייט, קודם זאגט מען שירות ותשבחות, ס'הייבט זיך אן מיט דוד המלך'ס תהילים, אזוי ווי איך האב געזאגט נעכטן דארטן ביי די דאווענען אין מאראקא אויך, אזויפיל תהילים פארדעם און נאכדעם, ס'איז אלעס דא על פי קבלה דאס, ס'איז נישט סתם אזוי okay לאמיר זאגן קאפיטל תהילים און נאכדעם גייט מען דאווענען, נאר די גאנצע פסוקי דזמרה, קוקסט אריין, יעדע איינע פון די פסוקי דזמרה איז א קאפיטל תהילים פון דוד המלך. נאכדעם, נאכדעם וואס מ'זאגט אלע פסוקי דזמרה, זאגט מען שירה, אז ישיר משה בני ישראל אז שירה הזאת, און נאכדעם זאגט מען ישתבח שמך און נאכדעם יוצר אור ואור חושך. איז. פארוואס האבן די אנשי כנסת הגדולה מתקן געווען אזא סדר? לכאורה וואלט איך געהאט א קשיא אז פון די תורה נביאים כתובים, תהלים איז נאר כתובים. וואלט איך געזאגט אפשר הייבט מען קודם מיט תורה, אז ישיר משה ובני ישראל שטייט נאך אין די תורה. און נאכדעם גייט צוביסלעך אריין אין נביאים און כתובים. נישט קודם כתובים, ווי קומט אריין קודם כתובים? פארוואס הייבסטו אן מיט תהלים? עפעס ליגט דא. זעט מען פון דא אז אזוי ווי מ'האט שוין נעכטן מגלה געווען די זוהר הקדוש אז ס'איז דא שיירות פון אויבן וואס מ'גייט זאגן שירה, און ס'איז דא א גאנצע סדר וויאזוי די סדר התפילה גייט אז ס'זאל אנקומען צו דעם אז די ס'זאל זיין יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. שכינה איז, די כנסת ישראל ווערט אנגערופן שכינה, און ווען כנסת ישראל גייט אריינגיין מיט א יחוד צו די שכינה, צו די קודשא בריך הוא, צו שמונה עשרה, אנצוקומען צו דארטן, צו קודם צו יחוד שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, נאכדעם צו שמונה עשרה, ס'איז די גאנצע cycle און א מהלך וויאזוי מ'קומט אן אהין דארטן. איז כדי אנצוקומען דארטן, דארף מען קודם דורכגיין א ישתבח שמך, וואס איז דאס ישתבח שמך לעד מקייני? פארדעם איז דא א שירה אז ישיר משה ובני ישראל, און די שירה פון אז ישיר משה ובני ישראל איז אזוי שטארק, אז די שירה איז דא וואס קומט צו די העכסטע level, וואס די level קען מען נאר אנקומען ווייסט ווען? ווען משיח וועט קומען, אז ישיר משה דעמאלטס גייט מען זינגען, אז דאס מיינט צו זאגן ס'איז א שירה וואס איז געשען טאקע דעמאלטס, אבער ס'גייט נאך גיין ווייטער, ס'גייט נאך קומען ווען משיח וועט קומען, און כדי אריין צו tap ן אין די energy, דארף מען יעדן טאג אנקומען צו די פלאץ. וויאזוי קומט מען אן צו די פלאץ? גייט דער זוהר הקדוש מסביר זיין יעצט אזוי, ובההוא זמנא אין יענעם צייט, דמסיימי ישראל, ווען די אידישע קינדער ענדיגן, שבחא דאינון תושבחין דדוד, די שבחים וואס דוד המלך האט געשריבן, די אלע שבחים, די אלע beautiful שבחים וואס ס'שטייט אין ספר תהלים, כדין, דעמאלטס תושבחתא דשירתא דימא כמה דאוקימנא, דעמאלטס קען מען זאגן די שבח פון די שירה, אזוי ווי עס האט מען שוין פעסטגעשטעלט וואסערע גרויסע שירה דאס איז. פרעגט ער, ואי תימא, הייסט מיך פרעגן, האי תושבחתא אמאי בתקונא בתרייתא, בתר שבחא דדוד, פארוואס די שבח קומט נאכדעם וואס דו רעדסט פון די תשבחות פון דוד פון דוד המלך'ס תהלים? והא תורה שבכתב, די תורה שבכתב אקדימת לתורה שבעל פה, קומט נאך פאר תורה שבעל פה, ואקדימת לנביאים, עס קומט נאך פאר נביאים, ואקדימת לכתובים, און עס קומט נאך פאר כתובים, וכמה דאקדימת הכא איצטריך לאקדמות בשירתא, און אזוי ווי ס'שטייט פארדעם אין די תורה, וואלט מען געדארפט דאס אויך קודם זאגן פארדעם, פארוואס קומט עס נאך פסוקי דזמרה? ענטפערט ער, אלא מגו דכנסת ישראל לא אתתקנתא אלא מתורה שבכתב, וויבאלד די כנסת ישראל וואס ווערט אנגערופן די שכינה, וואס דאס איז מלכות, מלכות איז נאר א result פון אלע אנדערע ספירות, ס'טייטש דורך אלע אנדערע ספירות ווערט actualized מלכות, און די שכינה ווערט אנגערופן מלכות, כנסת ישראל איז מלכות, און מילא אנצוקומען צו מלכות קענסטו נאר קענסטו נישט אנקומען מיט תורה שבכתב וואס איז תפארת ווערט אנגערופן תורה שבכתב, מילא מוז מען קודם זאגן שירה פאר די תיקון פון ברכת יוצר אור וואס איז די תיקונה פון שכינה, און די שירה קומט פאר יוצר, so מוזטו האבן אז ס'זאל זיין אויף די סדר, משום הכי איצטריך לומר בשירתא דתיקונא אז די תיקונים פון די שירה דארף זיין אזוי, והאי תושבחתא מעליא מכל שאר תושבחין נמי, די שבח פון שירה איז העכער פון אלע תשבחות, ואי לא אתתקנתא בכולהו כמה דאתתקנת בתושבחא דא, און די מידת מלכות איז נישט מתוקן פון אלע שבחות אזוי ווי ס'ווערט געפיקסט דא פון די פון דעם שבח בגין דא איהו סמוך לצלותא דמיושב, וועגן דעם איז דאס לעבן די תפילה וואס מען זיצט, כמו דאוקימנא אזוי ווי עס האט מען שוין פעסטגעשטעלט ווי די גרויסקייט פון יענע צייט. בה שעתא אין די צייט, כד שירתא דימא איתמר, ווען מען זאגט די שירה דים פון אז ישיר, מתעטרא כנסת ישראל, ווערט באקרוינט כנסת ישראל בההוא כתרא, מיט דעם קרוין, דזמין קודשא בריך הוא, אתעטר למלכא משיחא, די זעלבע קרוין וואס די אייבערשטער וועט כביכול מעטר זיין דעם מלך משיח. so ווען מען זאגט דעם שירה, אז ישיר משה בני ישראל שירה זאת, באקומט מען א energy פון גאולה וואס משיח וועט באקומען דעם קרוין, און דאס אנצוקומען אהין דארטן מוזטו קודם זאגן די שירות ותשבחות כדי צו באקומען די level פון עטרת פון די פון די קרוין וואס די אייבערשטער גייט מעטר זיין משיח. וההוא כתרא, און די קרוין גליפא מחקוקא בשמהן קדישא, איז אויסגעקריצט אין דעם הייליגע שמות, כמו דמתעטר קודשא בריך הוא ההוא יומא, אזוי ווי דער אייבערשטער האט זיך מעטר האט זיך האט אויסגעקריצט אין די קרוינען אין יענעם טאג, דאעברי ישראל ית ימא ווען די אידן זענען האט אריבערגעפירט די אידן דעם ים, ואטבע און האט איינגעזינקען לכל משרירין דפרעה פרשוהי, וואס האט איינגעזינקען אלע שונאים אלע די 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 פרעה, so ווען מען קומט אויף די פלאץ אזוי ווי ביי גאולה גייט זיין אויך אלע שונאי ישראלים גייען אונטערגיין און עם ישראל גייט ווערן נתעטר און אויפגעקרוינט ווערן, איז די זעלבע זאך דארטן ביי שירה איז געווען אזוי, און יעדן טאג ווען מען קומט אן צו די שירה, קומט מען אן צו די level ווי אלע שונאי ישראל גייען אלע די שונאים מקטריגים ווערן איינגעזינקען, און די עם ישראל די קרוין קומט ארויף אנצוקומען צו די פלאץ ווי ווי? צו קומען צו די י ג מידת הרחמים, י ג אזוי ווי עס גייט יעצט זאגן. בגין דא בוי ביי נאש לשבוע ראיסה ביי שירסה. וועגן דעם דארף מען אריינלייגן ממש full intention אין די שירה. וכל מאן דזוכה לבאי עלמא, ווער ס'איז זוכה אויף די וועלט צו זאגן דאס איז דארף צו זיין, זוכה למחמל למלכה משיחא, ער איז זוכה זיין צו זען די מלך המשיח בתקין ההיא כסרא, ווען ער האט אין די קרוין און בחגירה די זיינע, און ער איז אנגעגארטלט אין זיין כלי זיין כביכול וואס דאס מיינט אז ער וועט קענען זען די תיקון העולם. וזוכה און ער וועט זוכה זיין לשבחא האי שירותא תמם, ער וועט קענען אויך משבח זיין מיט דעם שיר, מיט דעם אז ישיר, דעמאלטס אין ימות המשיח, וואו ער קומען אין מילא, אונז האבן שוין פעסטגעשטעלט די ווערטער ערגעץ אנדערש. כיוון דמותר בר נש להשתבח ווען א מענטש קומט אן צו השתבח נאך די שירה, ווען ער האט שוין געענדיגט שירה, ווען ער האט שוין געענדיגט אז ישיר משה בני ישראל, ושירו לה' כי גאה גאה, השם ימלך לעולם ועד כי המלך אשר חיל מים ווי שטייט דארטן, כי לה' המליכו משה בגוים, ועלו מושיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, והיתה לה' המליכו, דער קומט אריין צו מלכות, והיה ה' למלך על כל הארץ, דעמאלטס האט זיך שוין גערעדט, דעמאלטס גייט זיין ביום ההוא השם אחד ושמו אחד, דא קומט אריין ישתבח שמך, אה, ואיצטריך לאכללא ליה בסלייסא מכילן רחמי אלהים, דעמאלטס מוז מען אריין ברענגען די מידות די דרייצן מידות הרחמים, די מנהונות ברכן, וואס פון דורך דעם ווערט מען געבענטשט, אלע ברכות קומען דורך די י"ד ג' מידות הרחמים, ואינן תליסר בסמין אלהים, דאס זענען די דרייצן העכערע מיני בשמים, כמו דאת אמר. אזוי ווי עס שטייט אין שיר השירים ווערט דערמאנט נייד וכרכום קנה וקינמון וגומר, דארטן ווערט אויסגערעכנט 13 מיני בשמים'ס וואס דאס איז די levels אנצוקומען צו די העכסטע point, דארט ווערט אויסגערעכנט נייד, כרכום, קנה, קינמון, און נאכדעם כל עצי לבונה, כל איז צוויי, מור, אהלות, נאכדעם שטייט עם כל ראשי בשמים, כל איז ווייטער נאך צוויי, האלטן ביי צו 11, איז רייך הפכה בתפיך, כתפיך איז 11, חיכך כיין טוב איז 12, הדדוים נאסן רייך איז 13. והכא אינן דא ביי ישתבח איז אויך דערמאנט די 13, וואס טייטש 12, וואס קומט אריין צו מלכות. וואס זענען די 12? שיר ישבחו הלל וזמרו, אוי זמם שלו נצח גדילו וגבירו, תהילו ותפארת קדישו, הוא תריסר, דאס איז שוין 12. אלא בתר לחבר לא בהדאי ולא אמר, דעמאלטס זאגט מען אלעס צוזאמען אין איין אטעם, וועגן דעם זאגן מענטשן זאגן עס אלע אין איין אטעם, אנצוקומען אין מלכות. ברכה איז יא הודאות, אנצוקומען צום מלכות דארפסטו ברענגען די 13, די 12 אריין צו 13, הוא תלייסר דאס איז 13, בגין די אימהות ברוך בניהם, ווייל דאס אלעס ווערט געבענטשט פון זיי. ווייל דא איצטריך, בשעתא דאיסקלייליס בנאי, לשבוע ליבא דאיסא בהאי, וועגן דעם דארף מען דעמאלטס, ווען מען האלט אינמיטן, מען האלט אין זאגן די זאכן, דאס ווייסט מען אפילו נישט וואסערע זאכן געשען דעמאלטס, ווען מען זאגט די אלע זאכן, באקומט מען צו די העכסטע מדריגה פון מלכות מלך המשיח, מען קומט אן צום מלכות פון גאולה, ולא ישתהא כלל, מען זאל נישט מפסיק זיין, דלא ליפסק בנאי, מען זאל נישט מפסיק זיין צווישן די שירים, because דאס איז העכערע זאכן, עס איז נישט סתם שיר, שבח הלל וזמרה, איי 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 איי, שיר שבח הלל וזמרה, אויב משול לעצט זיך, עס מיינט צו זאגן, עס האט א reason פארוואס ס'איז דא 12, און עס קומט אריין צו די 13 צו די מלכות. ואי פסוק בנאי, אויב איינער קען מפסיק זיין צווישן זיי און נישט פארשטיין די גאנצע זאך, אוי, מיט חויז גאטפריג, מיט קרבי נפק חד שלובים, פון אונטער די פליגל פון די קרובים גייען ארויס א פלאם פייער וקרא בחרב ואמר, און ס'רופט אויס מיט כח און זאגט, פלניא דער, די פסוק גאותה די קודשא בריך הוא, ער האט אפגעהאקט די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, ישצא ויתפסק, זאל זיך ענדיגן, ס'ענדיגט זיך זיין פלאם וואס ער האט געהאט, זיין energy וואס איז געקומען, דלא יחמא גאיסא דמלכא דשרעט, נישט זען די גדלות פונעם מלך. כמו דאת אמר אזוי פארשטייט בל ירא גאות השם וועט נישט זען די גרויסקייט פונעם אייבערשטן בגין דאילן תליסר אינען גאות השם, וועגן די 13 מידות וואס איז גאות השם. מכאן ולהלאה, פון דא און ווייטער קיילה הוי דוואיס אדוני הנפלאות וכו', דא מלכי אלוה דשלמה קהלה דאלי, דאס איז די מלך עליון דשלמה וואס איז המלך שהשלום שלום, כולו דיליה איז אלעס פאר אים, בגין כל הנה שבחין אינן לגבי די כנסת ישראל, ווייל אלע די שבחים זענען דארטן פאר כנסת ישראל וואס איז די שכינה, כד משתבחא ובמשריתא דרסתא, ווען מען באלויבט אים די אלע אונטערשטע מחנות פון דא, כמו דאת אמר אזוי ווי ס'שטייט שיר השירים אשר לשלמה, וואס מיינט שלמה? למלכא דשלמה דיליה, דער קעניג דער מלך שהשלום שלו, וואס דער קעניג איז פאר אים, וואס דער שלום איז פאר אים. מתמן ולהלאה, פון דארטן ווייטער, קען מען שוין זאגן יוצר אור ובורא חושך, ער באשאפן ליכטיגקייט, אה, בורא חושך, עושה שלום, ובורא הסכל, ער מאכט peace, און ער באשאפט אלעס, והוא אתערנא ביה, ואתערו חבריא, און דאס האט מען שוין געלערנט אז וואס, אז ס'איז מעורר אז די חברים, די הנה אינן תקינא דעלמא עילאה, די חברים זענען מעורר די תיקונים פון די אויבערשטע וועלטן, דעמאלטס ווען מ'לערנט און מ'זאגט די אלע זאכן, אונז ווייסט מען אפילו נישט וואס אונז טוט מען אויף אויף יענע וועלטן דארט. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות קריאת שמע פרק ב', סעיף א', הוי קורא, איינער ליינט קריאת שמע, ער פגע בחרם און ער באגעגנט אנדערע מענטשן, אויב פגעו בו אחרים האט אנדערע האבן אים געטראפן, אם היה בין פרק לפרק, אויב ס'איז צווישן איין פרק און אנדערע פרק וואס מ'וועט שוין באלד מסביר זיין וואס דאס איז, פוסק און מתחיל קען ער איבערהאקן, און ער קען אנהייבן ושואל לשלום און פרעגן שלום, שלום עליכם, מי שחייב בכבודו פאר וועם איז ער מחויב בכבוד, כגון, שפגע באביו האט געטראפן זיין טאטן, או רבו רבי זיין רבי, או מי שגדול ממנו חכמה, אדער איינער וואס איז נישט זיין טאטע און נישט זיין רבי, נאר איינער האט מער פון אים חכמה, און משיב שלום און ער קען ענטפערן שלום לכל אדם שנתן לו שלום, פאר anybody וואס געבט אים שלום קען ער צוריק ענטפערן שלום. סעיף ב', היה קורא באמצע הפרשה, האלט אינמיטן אינמיטן א פרשה. דעמאלטס, אינו פוסק, ער זאל נישט אפהאקן די מתחיל ושואל און ער זאל אנהייבן פרעגן אלא בשלום מי שאין מסוגל ממנו. נאר טאמער ער האט מורא פון יענעם כגון מלך, או אנס א גנב א hold up כיוצא בהן, אבל מי שחייב בכבודו, איינער וואס איז מחויב מיט זיין כבוד כגון אביו או רבו, אם נתן לו שלום תחילה, דעמאלטס פוסק ומשיב לו שלום. סעיף ג', ואלו הן בין הפרקים, בין ברכה ראשונה לשניה. דאס איז צווישן די ערשטע ברכה און די צווייטע ברכה וואס מיינט זאגן צווישן יוצר המאורות און אהבת עולם. בין שניה לשמע, צווישן אהבת עולם און קריאת שמע, בין שמע והיה אם שמוע, בין והיה אם שמוע לויאמר, בין הפרקים האלו שואל מפני הכבוד ומשיב שלום לכל אדם, מעג ער זאגן שלום עליכם וועגן כבוד פאר יענעם און ער מעג ענטפערן לכל אדם פאר יעדן איינעם. אבל בין ויאמר לאמת ויציב, הרי זה כאמצע הפרק הייסט אזוי ווי אינמיטן א פרק, ולא יפסיק און נישט מפסיק זיין אלא לשאול מפני היראה ולהשיב מפני הכבוד, נאר צו פרעגן וועגן א יראה מורא פון יענעם, אדער צו ענטפערן וועגן די כבוד פון יענעם. זאגט די הייליגע מוסר של רבי חיים וויטאל אין שערי קדושה, כ'האב פארציילט אז זייט כ'האב אנגעהויבן צו לערנען חק, כ'האב איינעם פון מיינע חברים פון טוניזיע וואס follow ט מיך, ער קען נישט קיין אידיש אבער ער איז געווארן אזוי נתעורר אויך אנגעהויבן צו לערנען חק, און ער post אויף זיין status יעדן טאג א שיינע graphic, כ'וועל עס ארויפלייגן דא, פון די מוסר פון די שערי קדושה וואס די מוסר פונעם טאג, כ'וועל עס ארויפלייגן בעזרת השם. זאגט די מוסר שערי קדושה נתנאל, שכוח נתנאל, נתנאל ביטאן, ער איז א סופר, ער איז א פייטן, ער איז א חזן, ער איז אלע טאלאנטן וואס א איד קען אלץ האבן. אף על פי ש, און ער שרייבט הערליך שיין, ער מאלט שיין, זאגט דער מוסר שערי קדושה חלק ב' שער ד', אף על פי שהיראה כתיב בה, כאטשיג וואס די מידה פון יראה, ס'טייטש יראת שמים, מורא פון אייבערשטן איז אזוי גרויס און חשוב, אז עס שטייט, הן יראת השם היא חכמה, אז די מורא פונעם אייבערשטן איז די חכמה, און כתיב שטייט נאך יראת השם היא אוצרו, אז זיין אוצר פונעם אייבערשטן איז די מורא פונעם אייבערשטן, אמרו רבותינו ז"ל, כי עקב היא אל ענווה, אז די מורא פונעם אייבערשטן איז נאר די first, די אונטערשטע טריט צו די מידה פון ענווה, ענווה איז נאך סאך סאך א וויכטיגערע זאך, כמו שכתוב, עקב ענווה יראת השם, די אונטערשטע טריט פון ענווה איז די מורא פונעם אייבערשטן, יראה איז נאר א עקב, איז נאר פאר ענווה, ענווה איז די most important, און מי שדעתו שפלה עליו כאילו הקריב כל הקרבנות, איינער וואס האלט זיך נידריג כאילו האט מקריב געווען אלע קרבנות שנאמר וואס עס שטייט, זבחי אלקים רוח נשברה, די קרבנות פון די אייבערשטער איז די צובראכענע מוט פון די מענטש, ולא עוד אלא שאין תפילתו נמאסת, זיין תפילה ווערט נישט פארמיאוסט ביים אייבערשטן, ואין תפילתו של אדם נשמעת, און זיין תפילה פון א מענטש ווערט נישט געהערט אלא אם כן משים עצמו כבשר, נאר אויב ער מאכט זיך ווייך ווי פלייש, דאס מיינט ער מאכט ווייך דאס הארטקייט פון זיין הארץ וועלכע קומט פון די מידה פון גאווה, שנאמר וואס שטייט אין פסוק והיה מדי חודש בחדשו יבא כל בשר להשתחוות, אז יעדער וואס קומט יעדער מענטש וואס איז ביי זיך ווייך ווי פלייש זאל זיך בוקן צום אייבערשטן, וכתיב וואס שטייט ועל זה אביט אל עני און חי רוח, אז אויף דעם מענטש, צו דעם מענטש וועל איך קוקן, צו דעם מענטש וואס איז ביי זיך ארעם און א צובראכן גייסט, וכל מי שעניו גורם להשרות שכינה על האדם בארץ, און ווער ס'איז א מענטש וואס האלט זיך נידריג, ער איז גורם אז די שכינה זאל רוען אויף דעם מענטש וואס איז דא אויף דער ערד, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, ומשה ניגש את הערפל, משה האט זיך דערנענט צום וואלקן וואס דארטן איז געווען דער באשעפער, מי גרם לו לזה, וואס האט געברענגט משה אזא גרויסקייט אז ער זאל קומען צוקומען צום וואלקן וואו דער אייבערשטער געפינט זיך, ענוותנותו זיין נידריגקייט, שנאמר, והאיש משה עניו מאוד, משה איז געווען גרויס א שטארקע עניו. ותנא, מען האט געלערנט אין א ברייתא, רבי פנחס בן יאיר אומר, זהירות מביאה לידי זריזות. זהירות, דאס וואס א מענטש איז אפגעהיטן פון עבירה, דאס ברענגט קינד צו זריזות. און זריזות, איינמאל האט שוין זריזות, מביאה לידי נקיות, ברענגט עס צו רייניקייט. און נקיות, מביאה לידי טהרה, ברענגט עס זיין ריין פון טומאה. וטהרה, און איינמאל איז ריין פון טומאה, מביאה לידי פרישות, ברענגט עס צו פרישות. און פרישות, און פרישות ברענגט שוין צו אזא גרויסע זאך, לידי קדושה, אז ער איז הייליג. און וואס ברענגט צו הייליגקייט? וקדושה לידי ענווה, די הייליגקייט וועט מען ברענגען עס זאל זיין ביי זיך אזוי נידעריג, וענווה גדולה מכולם, די ענווה איז די גרעסטע פון אלעם, שמביאה, וואס דאס ברענגט אים שוין לידי רוח הקודש, צו רוח הקודש, שנאמר וואס עס שטייט, רוח השם אלקים עלי, יען משח השם אותי, לערנט מען פון דא אז אז ווייל די אייבערשטער האט מיך געזאלבט אנצוזאגן א גוטע בשורה צו די מענטשן וואס זענען ביי זיך נידריג, לבשר צו מבשר זיין ענווים פאר מענטשן וואס האלטן זיך רואיג דאס צו זיי איז אנגעקומען נבואה, זאלן מיר טאקע אלע געהאלפן ווערן אז אונז זאלן אלע צוקומען צו די העכסטע מדריגות יעצט, און אונז זאל מיר אריינקומען צו א ראש חודש אדר וואס איז מרבין בשמחה, אונז זאל מיר זיין בשמחה, און מ'זאל נישט דארפן צוקומען צו קיין שום שלעכטע מידות, נאר מיר זיין בשמחה דורך ענווה און דורך דורך humbleness. אונז זאלן אלע שוין זוכה זיין אז ס'זאל זיין די גאולה במהרה ובימינו ברוך השם לעולם אמן ואמן.